Аҕыс иилээх-саҕалаах алаҕаркаан тэтэгэркээн аан ийэ дайдым. Эн бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэһис күнүгэр 2022 сылга наһаа чуумпутук иһийэн тураҕын. Олох застывшая природа биир даҕаны мас хамсаабат көрүҥ эрэ. Тохтоон хаалбыт киинэ курдук. Уоскуйуҥ диир. Ийэлэр уоскуйуҥ, ийэлэр айманымаҥ. Биһиги аҕаларбыт барытын күлүү-элэк курдук да буоллар тулуйа сатыыллар дии. Барытын күлүүгэ-элэккэ кубулуталлар. Ол аата кинилэр көмүскэнэр быһыылара. Бэйэбит барыахпыт дииллэр. Биһигини ыҥырдыннар, добровольцам бэйэбит барыахпыт дииллэр аҕаларбыт. Биэ уоннаах, алта уоннаах, сэттэ уоннаах аҕаларбыт. Баҕар инньэ диирбит сыыһа буолаарай, оҕолорбут санааларын мөлтөтөн биэрэрбит буолуо. Кытаатыҥ, Ийэ дойдугутун көмүскээҥ, хайаатар даҕаны кыайыннан эргиллэн кэлиэххит, биһиги кыайыахпыт диэн санааннан салайтарыахха наада. Эрдэттэн хотторон эрэ диэн хотторбут дьон курдук ытаабакка, соҥообокко. Көрүҥ айылҕа кытары иһиллээбит дьэ хайдах буолаҕыт? Биир да сэбирдэх да хамсаабат, мутукча, мутукча даҕаны тыаһаабат диэбит курдук, мутукча даҕаны кыратык даҕаны хамсаабат. Хаартыска курдук иһийэн ахан турар.